Ngak chingena ndo mwancho murigere begeta seni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mu busingo kwariganya asomurobere obwo komenya okuya umurobere togosemwa mange igoro yobo cheno bwemebere yaito inyora iki itanto abeto gokwandira igoro yobo cheno bo musibati bwe bwatraneti asoko ine kyabuna omwana oyoiga aimugeti asenda yaye mbuyare wikachinga kichoko ibara nalitwe rero nimbo atomugeni ase studio ekeronta itetobe togokwandira igoro yobo cheno bo omwana oyoiga ore asenda yo mu musibati wono mwancho muringo kwariganya asomurobere yega irobe ko gusangana ntwe komero tobeto gosemigwa amange nyorabona sensemo ya Facebook nabo tonyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyara wetera Ndizi TV News pego nabo gusanga ali bol ya guso ekerengera kyao wetera se enamba erase screen no murobere koretwa sore nje Evelyn Sero ekerongo kwarigani na ende keronta ito koira libageriga ero mwarigani omugeni weritko rya rero atumanye erietari yaye na nene ensemeri ya gokora senyagetari yega ya Oasis eri togendere gosemigwa amange karibu sana se studio mbeyamo nabo kumanya mwancho murigere leta ryao na mono ngayiga gogutuka na ndingi kiriyo gukora mono okay mbeyamo no mwancho murigere lya samarita na yankoro kujeni mongo ikimonge jene nas ose umuguzi leta ryake gusirira ryo dada jene nas asenya gitari yaito ya Oasis anene mono asenko vera se getaseni kya maroire yechinyigo gose abaroire bari bagwatere na failure lakini ase obumanyi bwe esabali yoro iboro nabangina yes na yarongo bayirando orora abana bake gushugulikira tole karibu sana asomurobere yoyo feel free tobeto gosemya abantu baito isiko gaiga anene igoro yobo cheno bu umwana ekero umwana ari asenda yo muibori ana ekero gwika akwibure kende tobeto gochaka kegima inyora wiki itanto abeto gosanga noyo mobaga bagagotoerera process of pregnancy naki ichinchera chiobo ekero musibati bwa maternity gokina ya complications inchiri chi osemichando keria weterangi keria bwenerete gokora erio kwene kyabuna umwana yigura senda yaye ngotwarare obochenu buye gwikachinga ki akoiburwa bona asiri turero nte kutumurikire mono obochenu bu umwana yiga tugochakera chinga ki umwana oyo asoire ase enda osifitas mpaka ati tukori okoibura ningi kerio rabe gogotokwanera ke igoro ya oko igoro ye chinjera gose bitambukiro biriya umusibati mugeti oburito gose umwana yiga senda yaye Wana omwana oyo igekera nyarire korosi wa senda yangina bona nyasa tutongete yes ekero yaikire mekubi 5 na 3 sichwiki sana na isano omwana oyo igokonyoranga kire kimukia ekyomubire yarosi guyikiranira bone gento kerigetikarete nga omwana oyo ngakya konyara korendwe kerare senda yangina mbaka ikamatuka ya gocha kuiburwa step ne chinyinge chiroro yes chikogwatiwa aneno mono omongino yo keranyo amanyire ngobwango buri amanyire ngabo obereki yes na bwenera tacha ke clinic mapema elindange go support omwana yo goseka mokonya omwana yanyareko okina goikerana one bintu ne binge bikogera omwana oyo taro si goikerana bune bwenera koba egente getangani amabeire omongino yo ngino omwana amabeire naruranyora abwate osara chaka amaroira mageni asoburito bogere bochenu bumwana ori bochikutwara so we compromise otherwise era senda yangina egente getangani kabisa omongino yo kera rende kuchake clinic na ringo letibu akararunga nabwate bokomo bonde bwese akabikwa samariogo erinde anyare okonyo umwana oyo gakine buya ntobwate ebintu bono boroire bwesukari yes omongino yo kero onye ngakijindo bwate boroire bwesukari nabo esukari yekerere ere nyinga somubire onyore ngachinji wachito na chikuchunjuga esukari ekero omwana omongino yabwate esukari ere nyinga somubire nabego ikera echikoreto bokongwa so omwana okay amaroire buna amanyinga yagwaka bwango ese hypertension abago ikachikoreto bokongwa so omwana asengenja koenda achigosari chinyi gotokoroka ngareno insufficiency banyora ngo omwana obeire
affected omongino yo nabwata amanyinga aisaina ase omobere ekogera omete obogima bw'omonto buna togotebe goigo borasa amanyinga bono omwana omongino yo nyetabwate amanyinga aisaina ase omobere embe erio ekomaintain omonto teri gochigoisana ase omwana tokoroka oxygen teri gochigoisana ase omwana ase eng'encho amanyinga nara akoimokia oxygen amanyinga nara akoimokie nutrients chiri chikogenda ase omwana igo bono onye omong'ina oyo obwate amanyinga ara amake bono oroche obogima abwate gose ekende gionsi abwate ase omobere igo kera ase abanto babere omong'ina na omwana goika omong'ina oyo atwara amanyinga aisaine erinde anyare komokonyere akonya na omwana aigure aya omong'ina oyo ng'aki akorie endagera yaye nutrition wise ng'aki are nere balanced ekogera anyora amadini aisaine abagere na omwana ebio bionsi ngochangia abire omwana kera ase enda ya ng'ina atware obokong'u gose abe buya ntobwate ebinto binde ng'a omong'ina oyo amanyene inaki gose egasi agokora ng'aki eng'ani onye ogokora egasi enyinga erachi go affect maybe egete kia omogongo omwana tabasi konyora support yaisaine gakogera our spine gose abange bakonyoroka ng'a backbone nere goto support in any way no nerves chinyinge chiri igo ng'a omong'ina oyo kera ibwatiraneti nabwende tanyore obosemi korwa ase abanyagitari bamotebia ng'a amazoezi kiabwendete gokora nara giatagwendereti gokora erinde support omwana amaumbile ya omong'ina oyo ng'aki are mbare tokonyora togoteba ng'a omonto maybe placenta yaye togoteba ere low line gose terosiri buya erachi gothreaten omwana oborito bori boike matukataraika nakero kende bintu na emiaka mbichankiere naro omonto anyora omwana otareka chinga kuzana omosubati gose buna bono togotanga at least emiaka ere emiya ase omonto kwebwaterania otaiga ng'a emiaka 20 gochia igoro anyora akamwana kare ense ya emiaka 18 ase emiaka 20 systems chiaye nchira form chichikonyara gosupport korinda omwana kera ari enda ya ng'ina baigure aya omekonyora omusubati obwate emiaka 35 gochia igoro tanya koimokia borito nere kera abeire omwana ori ngochiara koba threatened kera ase ari enda ya ng'ina ase eng'encho tokoroka ng'a delayed exposure hormones nchira ororo chikorenda omwana kera ari ase enda ya ng'ina bono omong'ina oyo obeire egeke egetambe hormones echi chiaye nchira akora egasi baigure bono ekera achire koba nabo ase erieteri natebete ng'a delayed exposure to hormones gochikogera omwana ori abe anyora obokong'u ekera ase are enda ya ng'ina omong'ina oyo naende otachiete labda tachieti ekliniki buya aigwa chintetere nchire abaminto baikire gokwana labda tobwate iron tobwate folic tanyora chintetere chiri chikonyara gokorosia ebiungo bia omwana bichigokong'a taigwa amadini ayo anyo togochigoka supplements nabo naro nabio chigochigochangia omwana oyo ekera ara ase enda ya ng'ina anyora obokong'u ang'ina na ebinto nebinge bikogera omwana ori ore ase enda eri ya ng'ina abe buya gose atware obokong'u mono mono namarwaire tebi igo ebinto bionsi nabo boigo bikwirire omonto anyore miscarriage nabo bikwirire abono yaikeire abimakong'u angokerere miscarriage nere ororo totebe prematurity wataire nere ororo gose omwana gosiri obogima kare ase enda yaye kero kende omusubati oyo atarachigoika ase agotwara obokong'u oyo gose amakong'u ayo ngotwara are biorokerere ebinde bionsi bikworokia buna kero kende omwana oyo ore enda yaye nabwate omochando atarachigotarera ase nyagitari anene mono intuna basubati ekero toimogetie oborito amatuko nararia agoika kwamanya komanya ng'a omwana ore enda yane embu yari mwakari omwana ori goika achiesa naye buna omusubati omwana kera anarete gochiesa nkomanya ore ng'ansage abana abange babwate buna eroutine omanya ng'ansage teiga akagwa akaiga bono ikereri ng'onyare
mwana uri taigochiesa konye kuigori ngochiesa ari ngakari gochia gochikira nyore aya tegwete movement ende yonse na bwana tokoreki ominya kenya gitari nekero bakwenda nyagitari omwana uri ngocheki gwaro manyete oigune enkoro yayo baigune enkoro yayo gwaka aba sister bali bategerera buna enkoro iri omwana gwaka bategerera buna kagucharuka batera ngaki oyombe yara se mononde tawata ngaki onya no mugi na kore nyumba oko notisinga kuna reduced movements kwana liro kamwana akuka okarenda yao ka kunya gucharichariryo kalio lakini rero no boigwete ka indete ngora na wente kwiguri ngakire ya ogendo check tare gusenga ngakimbu yari iranyarikana nendo meto mwana mete tako kosorinda kerengaki aetoke basbati mbara umwana abere gusini kikange ngana na kikero kende umwana yarabera sinderia yatari kogosori ekyo mono konyoro meta basbati abangi nabo konyoro umwana uri gusini chinsa gusini sano uswire none 24 hours atara twara movements asenda yayo konyoro abangi bachakire gutwara ubwoba ona nige kakingana na kyo mwana arabeka gukira senda iri atari gokora any movements Pono nandi mono ngubwatire nga emetieni yenga kengani akero gachakiro gwa karire karakake kabwate space ya isaina buyayigo ngo chare charikari kuna gakonya gukina tokebe enyumba yaye buna gakonya gukina mburango nyemigare na garako ke expand ribagari atoka abeire rika abo gakuba ngwara lakini rende boronge omwana nababwenta gochesa maybe ase chinsa ibere iga nabone kwenta kwigunywa ene chikiki tokorokanywa isato inye konya gwaka kali talika indirire tirio lakini wona bogocha kono tsomo ntatanga akorumambe bole tindaigo Okay. Asante sana ndo turaenda somo tumukomoke tukwira no chigotoerera amange. Mwancho mugire na ogendrete ko igu togendrete gukwanera obochenu bu mwana ekerare asenda iyo muiborio yabuna ko iguru manyiri bwiri tkorya rero obere ga gotwerera buna ninki monoge kwirera abasibati banyora emechando guse umwana onyora umuchanda asenda iyo muibori anene kwirera okurwa kuborito guse miscarriage buna banke bamanyete umwana gusira ubumwa bwaye guse umwana koiboru achinga kichitara kurenda tenda sumutumu komoke goto koirana ndochiko igwa mange nato manyane ne chinchira cyoko ibora gose chinchira abayiburi bako nyoro umwana ntubwate bakorera bakoroka CS ntubwate koibora kwa normal uno manchi muri to Oscar gatenda sumutumu komoke TV Ubwansu Bwumugusi. Mambo vipi? Tarehe 26 Desemba cheka ndani ya Camel Park Hotel moja kwa moja inaitwa Family Day. Wachekeshaji mbalimbali watakuwepo kama Akuku Danger, Smart Joker, Adis Jojo, MC Krawaski, Odiero Jamjengo, MC Alando. Pia atakuwepo DJ Nelix. Usikose kufika kama kawaida, vyakula mbalimbali, vinywaji, mchezo kila aina. Kiingilio itakuwa ni shilingi 1000 peke yake, ila kwa VIP itakuwa shilingi 2000. Fika ndani ya Camel Park Hotel, the pride of Kisi. In the meantime, that episode Mr. Practical on the voice. Miamana naindo manchi umurigere bone krogendrete gutubwati rutobeto konyoro bosemia obonke iguro yobo chenu bwo mwana ekrare asenda iyo muibori teto kwariga nainde ryobe ko gusanga naindo togendre kuigwa manke iguro ya engane yega karibu naindo mogeni twabere to gukwanira naindo kwabere gutumanya iguro ya emechandiri kwirera naindo musibati umwana atware umuchande kras arasenda bono ntagete togende ase chinchera chiri cyo kuibora na kimpro types of delivery jirichiechi types of delivery chinchira cyo konyoro mwana yes chinchira cyo konyoro mwana tukwate nibere broadly osaso bwagari igochire ibere enchire ntanga nine y'abantu bagotanga enchira ya kawaida ya burunge umwana wetera ase sema yorehoro ensema ya
Uriboro. yogo iguru njira ya kabiri ntubwata okomana CS in other words kero kende bono yanye bana ntumaite omwana ekera kuiboru ekerengo nkero gose chikiro nchi omwana abwenerete gutwara ekera kuibura ikirenga kyo omuyibori yakuibura ningi kero kende ora tebege koirera omwana oiboru abwate chikiro chinge gose keirera omwana oiboru abwate chikiro chinyinge Bono gente getangani kiragera omwana iboru kabwate chikiro chinke afya y'omwana oyo manyana ngakiyarenge kurwa senda yangina nabwate makamwanda onsi na afya y'omungina nero ngakiyarenge kera ibugetio oborito obugwaya afya yaye ngakiyarenge nabwate maroirando onsi nkuragera arenge buya ntobunebyo ekero omwana oyo atoko iboiru naro bwate chikiro chinyinge abantu buna into abagusia abange tawatamo oyo bari amagina amange kuri gose bobe kyamo ente ngetangani jeans ntobwate ngakitwaibure ngakitwatongetu ororeri ngakisobo bari abo mwana akogwise abungina ngakiabaiburi ababaye bari kinente getangani gongana abo mwana araiburu bwate chikiro chinene tondoke lakini nga maumbile yake iko hivyo abana bande nkoiburu bari babwate chikiro chinyinge asengenjo ngina bwate sukari kera berege tuguri togo ngina bwate uroire bwe sukari anene mono nabo bakogera omwana oiburu abwate chikiro chinyinge asengenje sukari eri omwete kero ngina bwate uroire buria omwana urende glucose levels chirare na glucose ngora nere ndaira omwana analete ndaira eroriuka ana kero kende ngiye kwirira muno ingikira changiere muno omusubati oyo iga tabasa kuibura asenchira ya kawaida eirerere kumano usokorerwa CS watera ono omusubati oyo iga yende getangani omwana oyo aguchikoibura kwaigure ngakiari nanyare gwetera omonyene na gosibu nare ndayangena nabwate bokomo mondo bonse ngakiara irasenda yangena omwana ora uranyora uraire bogeka senda yangena omwana oyo takonyara gutirimbuka senchira yoro igoro kwaigure omongi no manyene tokoroka power nabwate chinguru chisa inaranyara gusubuma omwana oyo ayete haya omongi noyo manyene njira yaye yoro igoro neisa inera abasiko era soki omwana oyo basema lietande yo kenyagitari togoteba the 4 P's power passage umurwairo manyene oyo gochikoibora positioning ake omwana oyo arairenda chinchero omwana kawaida okoibora buya omuntu ekero chikire chinga kichiro omwana gochikoibora omwana ori awonjo kabuya igo motwaro rienjera yoro iboro osokai kwanyora abana bandi atanganeti amaguru abana bandi atanganeti amaega beiga omwana onde araire bogeka araiga eminute nga mwana oyo tabwati chances choko ikera bono twaiche enseme yende yokoigore korokonga CS bono ntaite tokwanira igoro enkuikerere kwanyora timaiti chiwikire ngomwana bwente gokoromanya koiborwa kurwa senda ye muibori alafu ngunyarikanire omwana oyo iga omuibori o chance nero omuibori oyo anyora omwana chiwiki chiri chitaraera nkonyarekane ningiye kongera na indekero ya chiwike tobwenta kubaranga igabono musubati oyo ikirange kuibura guchakira chiwike 35 mpaka chiwike ya 40 yabo uyu mwana uyu akomire kuibura ngikeragira omwana iboru nse ye chiwike chira indekero ya ikere no mwana iboru nse ye chiwike echo ngikeriye guchikya okorekana bona abana abandi nkonyarure kwimukira omwana oyo boyaiga mara gwacha kwanyora gose kwanyorira ya accident yachi ya affect yo getekio magongo omwana oyo kara kuchaka gutaka gosoka kwanyora ng'ang'aki gento nkero tokoroka enyomba y'omwana gose placenta ng'aki ya surrounded y'omwana oyo gento nkere naika kogota ng'ang'aki into kwata chi placenta chilelo line chinde chirenchira getega kwanyora placenta ye ko support y'omwana ere enjerembe yakora ki ya detach bwambo korwa so mwana igo minute ngo mwana oyu lazima nera koreki
achiche aya ebintu binde amarwaire nari gutebe buna bono esukari ina gotebe esukari bono kerero rumete omwana twateba ngana bakonyara gukina agutwara chikiro chinyinge abanyagitari mbare bagoteba bono omwana oyo ko yaikeire ribaga guchikonya gukina mono yaikire 37 weeks omwana oyo gose 36 buya 37 na gotoko morusi amarwaire nararagera nyomunyagitari atebe yaya omwana oyo gwikanje ngakigete tokomurusi rinde tokonya gose no mungina tokonya gose no mwana omanyane gakogenderera kobera health ya nere compromise tento nebinga abanyagitari bakuwi ngikira kone gure chances yu mwana oyo igako koba moyo go survive ekera kuiburu ngakiyetaraika wone kubwate ngakiya iburu ningakiki lakini mono nande kubwate tori chikiro omwana iboire kabwate chikiro ibere na nugutaisa noiga gose nainye omwana ina babo survive lakini abana mbale bako iburu ne chikiro chire ise ya 1.5 omwana ina nere na babo survive lakini akobe ku environment yeri ebonera tokoba buneri arengarari asenda yangina tengo mwana oyo takonyara koba igana abwene tairwe gento tokuruka enasari ri wakaibure kare anyore to mwana akairwe nasari abo bono no bakoleru asengenje nyombe iria agetanda keri baroseiri ikokeroseiri gekarengana umuribirira ria renga asenda yangina ekibona kige komokini mbakuikera matukari abono twasoira sinasari no tutaite mono bego goterero mwana yakera bikirwe nasari iga bintu kibiri agokorera umwiburi oyega nabwenta komogongi gose inchera nchinde nchoro mukurinda umwana yiga kweneke buno ikira singa kiri bono abwenete guguti na nyina bono umwana oyo iborwa ekera matukataraika abanyagitari bari bakora mari nasari abo baseri etarinde tokoroka NBU kumupima bari barware kwanza bacheki ngentonkero tokoroka reflexes omwana kera iboiru galire iboiru kegema reflex chiaye igare kerare ngase nyomba yoro iboro no togo chichekere twaga mabekera nyana agachara okonga twamanyagari nyano kuburenjira gete yani kumustimulate twaroranga nanyare lakini oyo rogo toko takonyara kobonga buna abo twateba omwana uri less than 1.8 takonyara kobonga omwana oyo igabono atogotebina okama mabere twa omwana oyo mwane nkomweka toragapira gitega kamokonya gokoba amabere mbakenda yangina nangina amatuka ayo agonkiri nabora anyore bono otwarire birengera rie binge ngake kiabe igana amabere akoraki abura amabere naroro arosiri ari level yabangina kuruka formula milk atuka omwana oyo ewa obucheza mbakuikera asabo chakonyara bono koba mkabuka igone kange ngana na kyumone bwente kobera nasari gosenga kikimu bwente gote mogote no mwana iga oisarire kurusi wase nasari eyubone yekobwati nechi wiki chire igoro na chirocho nechi kiro chire bono mono abana kurusi omwana ese nasari etogotaka ngo mwana ikichikiro ibere abona abakorusi wase nasari waegumina lakini rende nande kerale nasari gari ka ba moiro bokonyo bubonsi mpaka barorire chi reflex chire nagotebi chiachakire gocha ngina bono ngotebi ari at least kerali tukongina ngochari wego mwana oye obekara igatokoroka nakangoruke ama skin to skin contact kabirira kalikaye omwana onya komunyongerera iga omwana okira asante sana akerekene nyari kane abana baiga bakwiburwa nyuma kitanga kinga kiri kitaraika usaba bakwiburwa babwate chikiro kingeyerera barababe kwe nasari nere mbuko kibari batwara any complications sekero asego kina kwabo osebuna marwaire na bintu binde iga marwaire bono omwana ogokina karo ku omwana oli ore nasari no oli otachete nasari asa marwaire tokonyara gotengo yoro chiete nasari agocha koba igana imbaro barure nasari abunande nabo barabana nako bwabali bande abu aroto gotengo omwana ochiete nasari aka make from there ngaira na akabwate bochando gete lakini rendo omwana oli kerale nasari amalio banaro bakwe bankwe bale vitamins nkwe bale supplements kubali nasari gari cyaba konya rende gukongya mauga kugera togotanga umwana arekerete lakini rende gwikanero mo support irinda koreki achigukina rengane bari bande
abonekera tugucukorera ndaitumanya umwanchi umurigererio risko yawe wendete gutegerera obosemi bwiga anene ebintu bibiri no muibori yakera yanyarikire na kwibwataniri kurwa chinga cyukwibwatanani eriyo gwikera buna kugarigwa keroganitio bego konyora umwana ubwate obochenu burubya ibintu bibiri biga kabwenerete gwetanga koruwase ogokora iro kweneke obochenu bumwana obo mbuya gurasinda mbeya mama bono omunyi no yoka manyire ngaki na yokororanga nabeire musibo njira gitega ali asokwa manyira na torarora matuka ali aho imukagenda nyagitari orengwe warengiro kwanyororo ngaki yaya kwa imukiro borita ugo chake gwigendo tukuruka ng'ikiliniki ga oringori bumburwa ire kiura nyore bubwate burako affect omwana oya ku supplements kwabe ku clinic ngaki ugo chakira baada ya chiwikinya chiwike gete ubwate amachiko y'abanyagitari endagero uri burungi amazoezi okore burungi ariote biri kurunyagitari abanambare okonyora na babwatira ntirakine gase akora nero ne nyingi twate bange getekyo magongo na kike kurenda akike go support rendo umwana kerarenda yanyina amarwa sigara amario go kwaigo ngaya no mutu kwa minyoka kwagora go sendi krofena kikwagora pana ndo yaya okwaigure bube minyoka nyagitari opimoro rundi ogo kiriko ariko gwenerete aya no mwana ori orige orinda gekogera mario gande na rura goronyu mario ga ya gochunju buga mbaka ikero umwana kwarori na inse de daikeye mokero kenda baibuli abango mete ngobo abarekero ko iguna umwana ono bekirwe nasari abange baboni go baguchibango sembe inkora ate ya baibuli unaja abaika bono umwana kabekirwe nasari igali oborendi borororo no bwaigoro mono ase ngenjo onya nenda geraye kubuna amabera inatero abanyagitari ntobwate bali basomera tamangana ye nasari both nurses n'abanyagitari ababanane consultants mbaroro naye nkonyorure libagali okosiomeri omwana oliwo kwarorana ngaki agendrete ntobwate machines chibo support omwana oli ekerare nasari onya no kweyana kwarengie shida imagine nerorore komokonyaki ayana onya no kuragira twatebire ngumuragira to kindo chibono nga tokongumboro mono kare aronde arenga komo kare bakairenga babeka gosendi kwense amakaberera kare rero technology ya advance. Asante sana sobo semyo bubya. Mwanti umurigere bonombya monekero kwa biro tubwate mi umurubiri yogabwo komenya kuya twabere togo semiwa manke igoro yobo chenu ubu mwana anene gento keria baibuli bagendrete kuburiwa no kweneki abuna ngo tarera bare inyagetari genkyo kera babere bakwebwatrani nabo igo kubwatya machikari abwenerete eriyo kwenekia obo chenu ubu abana babo nigo borobuya kwika korwa chinga kibe babere bakwebwatranya weka ngaki cyoko ibura yono mancho murire wesemiria mange bwati ari abwenerete eriyo obego kurenda obochenu bwa buro mwibori nabo igo obochenu bwo mwano wikachinga kinda se umurobere bwo kumenya okuyani gokoretwa sori na inche Evelyn Osero.